Membuat obat batuk dari bunga belimbing wuluh. Setelah kita petik bunga belimbing wuluhnya, kita cuci bersih ya. Kalau sudah, kita masukkan ke panci. Kita rebus ya dengan air 2 gelas besar ya. Nah, ini sudah mendidih seperti ini. Kita aduk-aduk sebentar. Nah, kalau sudah, kita saring, kita pisahkan dengan ampasnya dan kita minum selagi hangat, jangan sampai nunggu dingin. Ini bisa ditambahkan dengan madu atau gula batu ya. Ini tadi aku menggunakan bunga belimbing 1 genggam dan air 2 gelas.